Mira, estamos de vuelta. Mira, entonces, ahora, como estoy en el mundo de gloquero ahora, tú sabes, gloquero, colores, deja que tú veas la mía cuando la piste, papi. Aquí el J-Rock Bravo, tú sabes, mira, les traigo, esta es la 34, generación 5, la Glock 34. Esa sí que nunca la he disparado, esa sí, no les voy a mentir, nunca la he disparado. Yo siempre la 19 y creo que era 17, pero esa no la he disparado. Una pistola un poco grande, está grande, igual que el de más, tú sabes, el mismo color, pero más grande. Dependiendo de las balas. Coronavirus. Man, ya esta mierda del coronavirus me tienen cojonado. No puedo hablar malo. La 34. Pues mira, no les voy a mentir. De todas las Glocks que he disparado, que no son muchas, ¿verdad? Las Glock que he disparado, pues creo que es la más que me gusta. No la siento mucho. El precio no puedo decir eso porque como en el video. Entonces, vamos a retirar más aquí. Sí, baita, sí, bonito. Le di. Está muerto. Me gusta la pistola. No lo voy a mentir. Pero no tienen seguro. El día que Glock le ponga un tipo de seguro de pistola, yo personalmente me voy a comprar más Glock. Pero por ahora no tienen seguro. Aunque los otros días está cogiendo una clase ahí, de qué sé qué cojo de arma y cosas así. Entonces el señor que me está dando la clase de arma tenía una Glock con seguro. Y es la segunda vez que yo veo una Glock con seguro. Ahora el tipo viene de donde igual yo vengo, del militar, de los militares, tú sabes. ¿Será buena para competir? ¿Ustedes creen? Yo pienso que sí, yo me la llevaría para una competencia por ahí. No tengo 5 balas. Me se me quedó un casquillo ahí en el Bembe, como dicen por ahí. Pues mira, la Glock 34, generación 5. Está buena. Se la puedo dar porque está buena pistola. Me gusta. No puedo decir el precio porque me tumba el video. Tú sabes, el J-Rock Bravo. Mira, sígame en Facebook, sígame en YouTube, el J-Rock Bravo, que voy a celebrar que estoy llegando casi a los 30,000 seguidores. Y pues voy a hacer algo especial. No sé si todavía vamos a disparar tengo otras ametralladoras por ahí vistas a disparar, o el sniper calibre 50, la Beretta. Así que vamos a ver. Me siguen, tú sabes, papi.